Estuvimos probando con el chile unos lazoncitos ahí, pero vea, se nos enredó, me tocó sabuir un rato y se cogió este bocachico, que aquí va a ser la liberación. Nuestro amigo David va a hacer la liberación de ese bocachico, vea, no pasa la talla mínima, David. Entonces David va a proceder a liberarlo. Dale, David, vea, ahí suavecito, David. Vea, señores, muy bien, David. Ante todo la liberación, la conservación de la especie. Saludito ahí para los seguidores, David. Buena, buena.